Rwngnokni halok kebel wngmani bagwi rwng swrwngnairok jwngjal nugwi tongmani koktwma kwbangkukno para amchaini rwngnogono nukjakkugo. Omo hai jorao rwng phwrwngnaini biyal wngmani bagwibo rwng swrwngnairok jwngjal nugo rwng swrwngthani. Abo karwibo hostelo tongjanai rwng swrwngnairok tongnani, chanani, thunani bagwibo haino jwngjal nugo. Omo hai jorao kha gwnang, maya gwnang, 44 Raima Valley ni MLA Nandita Debbarma Reang, TTAADC ni bising khopjaknai Gonda Twisao Jogobondhu Bazar ni bising khopjak Bokto Ram Chaudhary SB School no thangwi berai naikha. School ni halok rokno nugwi kha thangwi. Halok belai no hamya. Tei abai baksa rwngnokni hostelo rwng swrwngnairok bai bo haino kok saikha 44 Raima Valley ni MLA Nandita Debbarma Reang. Masa masa manam le. Dui bela chwng ma songo, hwnkhe 2500 bai bahai pochainai. Madam, kisa kisa bari rimo, bari rimo. Mairung waisa songmani koi kg ma song? 8, 9 ma songo. Dui bela. Hwnkhe 2500 teisa bari rimo, bari ya. School bo ma chao. Ate wngwi chwng teisa beton mano muchungmani ta. Pochaya, 2500. 2500 de ma? Hwnkhe phung sari chwng duty ma khaio, hwnkhe tam chwng to bwrwi borok chwng tamo kam khainai tai. Hwnkhe ani to bwsai bwsabo kwrwi, bwsabo logi mano. Ulta Sora bisini tini Raima Valley, 44 Raima Valley ni MLA, tini Madam Nandita Debbarma Reang, bo phaiya tini visit khe phaiha. Chini ro Birguram Para school o hostel. Hwnkhe hostel o je visit khe chini onek bul truti maiha swkang chini pho onek samo se chini madam no, hwnkhe tini phaiye bung spot o khai visit kheno bai bek thai khakchangma tongo. Bung ro brangni je problem twma twma wngmo, hwnkhe roni je warden teacher bwsa brangno swngnai khe kaham wngnai ba swngkhe. Sa nono kok swngnai, bo nokni jagani mung le kwma phi bo? Birguram Para. School khe kwma mung ya? RSTC. RSTC. Bo Jogobondhu under kwlai? Acha, nokni hostel o kwma kwma khokchimo tong sa saknai? Chini hostel o le khokchimo le bangmano, thuthai pho kalaiya. Chwrai rokno chari anma pho kom. Abo wngba ye teisa bari rimai khe abo pho hamo, hwnkhe chini honorarium rok pho kom khe wngba ye. Hwnkhe twi ni pho osubida, latrine pho osubida, boundary pho kwrwi, wngba ye abo rok pho nango. Hwnkhe hostel ma thotma abo nang thotma warden bai. Chini thuthai chwng je teacher rok thuthai abo pho kwrwi. Ase chini bagwi somosya wng tongo. Madam to. Madam no sa. Haino belai belai hambai. Tini o onek bar no ang Ultasora ang 44 Raima Valley representative wngmani pore o onekta jaga o lang thaha, kintu ro jaga o Birguram school o ang je obosta tini phai nuk phaiha. Firstly je chini residential school, girls hostel. Abo hostel o je babe obosta nukha, je boroni bed jaga kayani ba o, borok thuinai chainai hoita onek kosto. Hinkhe latrine abo to warden rok saha, ward khub obosta chaya. Ang nainai je ani torof hoite bekhe jat bono development khaimai. Hinkhe bono te subida, osubida wng tongmano subida khaima ang chesta lanai. Je naiphaiha je twini osubida, keha water mo tongo mini deep well, kintu abono chalu khaiya. School pho tini o senior basic school wng tongye, matro dui jona student. Onek chaya. Dui jona teacher, student strength to tongo bangma no oro. Hwnkhe hostel bo tongo, onek kaham wngnai tongo. Hwnkhe abo obosta nai khub dukhir bisoi. Kintu obono bahai khe, bekhe develop khainai, bekhe chari twinai ang department bai jothesto kok sayano. Hwnkhe ani niji torof hoite ang chesta khaio. Bo school no kaham khaimani ang chesta lanai.